Nintawe yankhani mwatsatanetsatane ndipo munindine yankho seunda koma payamba na imito yake. Akatswiri andale akufuna zipani za ndale ziyambe kuwulula chuma chawo tsopano. Boma alipempha kupeza njira zoletseratu mavenda kugula chimanga kuchokera kwa alimi mdziko muno. Munkhani zina katswiri pa za misonkho wati dziko lino likutolera misonkho yochepa poyerekeza ndi chuma chake. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tindikhale limodzi. Komanso ulamuliro wabwino auza ofesi yoyang'anira zipani za ndale mdziko muno kuti ichilimike ndi kukakamiza zipani kuti ziyambe kuwulula komwe zimatenga ndalama zake. Iwo ayankhula izi pomwe zipani zayamba kukonzekera misonkhano yayikulu komanso kukopa anthu kuti azazivotere pa chisankho cha chaka chamawa. Feston Marekezo wadza ndi ripoti ili. Woyankhulirapo pa nkhani za ndale a George Chaima ati mkulu wolemba zipani mdziko muno Akizito Tenthani amene angosankhidwa kumene ali ndi ntchito yayikulu popeza kuti zipani za ndale zina mwadala zimaphwanya lamulo posaulula komwe amatenga ndalama zawo. Achaima anati ngakhale ofesi ya Tenthani ili ndi mphamvu pa iwo okha sangapange chilichonse. Ngakhale kuti pali ofesi yoyang'anira nkhani ngati zimenezi pa yokha ofesi ndiyosakwanira chifukwa anthu andale m'madziwa ndi akatyali wambiri komanso ndi anthu opanda chilungamo ndiye amaonetsetsa kuti pamene pali ndalama azichulukaponso nzeru ndi pamene popo pangafunikire kuti motsatira zipani zosiyanasiyana nawonso azikhala olimba mtima wambiri kwa kuti atsogoleri wawo kumene kukuchokera ndalama ndipo ndalamazo zikhala zingati. Pothirapo ndemanga mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awile Kambwandira agwirizana ndi Achaima ndipo ati ino ni nthawi yoti mabungwe monga Anti-Corruption Bureau komanso ofesi ya mkulu woona zowulula za chuma chomwe anthu ogwira ntchito mboma ali nacho amayenera azigwira ntchito limodzi. Komano iwo anati izi zikukanika kutero. Titawafunsa kuti ankhulepo pa nkhani Tenthani omwe analowa mu ofesi mwezi wa April chaka chino anapempha nthawi. Pothirapo ndemanga pa nkhani yomweyi a Ernest Tindo omwe ndi katswiri pa nkhani za ndale anati ngakhale pali lamulo lowumiriza zipani kuti ziziwulula komwe zimatenga ndalama zake, lamuloli silingagwire ntchito popeza kuti otsogolera zipanizi alibe chidwi. Gawo lachiwiri la ndime 27 la lamulo loona zakayendesedwe ka ntchito zachipani limanena kuti zipani zitha kupempha thandizo kuchokera kwa anthu komanso mabungwe koma zikuyenera ziwulule ndalamazi zikapitirira 1 million kwacha ku ofesi ya mkulu olembesa zipani za ndale mdziko muno. Poyankhulapo posachedwa apa kazembe wa European Union kuno ku Malawi Arun Skinberg nawo anati ndi odandaula kuti lamuloli silikugwira bwino ntchito zimene zikukolezera katangale mdziko muno. Mwezi wa Julai chaka cha 2021 bungwe la Malawi Law Society linayesa kufunsa ofesi iyi kuti iwulule kumene zipani zinayi zikuluzikulu za mdziko muno zimatenga ndalama zake, pempho limene linakanidwa. Unduna wa zaulimi pansi pa ndondomeko ya Chirivale Transformation wapereka galimoto zisanu ndi ziwiri komanso njinga za moto zokwana 10 ndi zinayi ku unduna wa zakupa alendo komanso na zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Mwa galimotozi zisanu ndi imodzi ndi za mtundu wa Land Cruiser pamene imodzi ndi lorry. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yoona zaulimi wa Nthirira Winston Sataya wati ali ndi chiyembekezo kuti galimotozi zithandizira pokhazikitsa ndondomeko ya ulimi wa Nthirira ya Chirivale Transformation. Ndi cholinga chathu ifeyo ngati kwa agriculture timakhudzana ndi za ulimi wa mbewu komanso kumbali ya irrigation ulimi wothirira kudzera mu Chirivale Transformation. Koma ulimi wothirira umene ukumana ndi zambiri mokhudzana ndi kumbali ya madzi, kapezedwe ka madzi chifukwa chakuti chilengedwe chaonongeka. Ndipo pa chifukwa ichi tikugwira limodzi ndi magawo onse amene ali okhudzidwa ndi nkhani yokhudzana ndi zachilengedwe monga department yaona za nkhalango komanso yaona za nyama ngakhalenso za ulimi wa somba. Ndipo pa chifukwa ichi tinaona kuti tikagwirana manja anzathu akatithandizira kuteteza chilengedwe ndi kuti ifeyo ulimi wothirira sungativute. Pempho kwa ife ndi wakuti agwiritse zipangizo zimene mosamala. Kwa ife taona kuti ndi zipangizo ni magalimoto olimba amene oti ngati tingasamale tikhozotenga nthawi yatali tikuagwiritsa ntchito. Mama ake mkulu woona za nkhalango Titus Zulu adathokoza kamba kathandizoli. Mawathu ndachisangalalo kupambana chifukwa takhala ndi mavuto akulu okhudzana kwenekwene ndi kuteteza nkhalango zimene zili zaboma, tene kuti zachilengedwe nkhalango zimene zili zaboma zimene zili kuzochulukira munthu kunena za kuneno Mwanza and Nsanje.
komanso zithandiza kwambiri potengera kuti anthu athu amene amakhala alangizi azitha kuyenda ndi kuwafikira anthu alimi kuti azipeza phindu kuchokera kuzachilengedwe zimene zilipo, komanso athandizire kuteteza nkhalango ndi zachilengedwe zimene maderawo akuzungulira, kotero kuti thandizo limeneli tikudziwa kuti litithandiza kwambiri. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo yati ndiyokhutira ndi mmene ntchito ya Malawi Watershed Services Improvement Project ikukwaniritsa zomwe ikuchita malinga ndi ndondomeko yake. Wapampando wa komiti Awirani Chilenga ndi yemwe wanena izi pamene komiti imayendera zina mwa ntchitozi maboma Zomba ndi Nchewu. Zambiri mulipoti la Kondwani Muhone lomwe awerenga ndi Alvis Hoahoa. Polankhula ndi anthu ku Zomba, Achilenga anati ngati komiti akambirana ndi akuluakulu oyenera kuti athandize alimi powonjezera mtengo wa zokolola monga uchi. Ntchitozi tikuziona kuti ndi ntchito zabwino kwambiri zimene amwasipi akupanga. Sitikunena kuti kupasa anthu zinthu ndi kulakwa yayi, koma tiyelekeze anthu akaguliridwa mbuzi. Project ikatha sazakumbukira yayi, koma akamangiridwa damu kapena kuphunzitsidwa sukulu, zinthu zimenezo azakumbukira moyo wawo wonse komanso zidzathandiza dziko. Komiti ikombe inayendera ntchito zakasamalidwe kabwino ka nthaka ndi madzi komanso njira zabwino za ulimi zomwe zinachitika ku Zomba. Mmodzi wa akuluakulu ochokera ku Department ya Nthambi yoona za malo ndi nthaka yemwe akugwira ntchito pansi pa bungwe la MWASEP a Joseph Kachengalazi wati kupambana kwa project iyi yomwe yatsala pang'ono kutha ikupereka chithunzithunzi chabwino chifukwa pafupifupi theka la zolinga zomwe idayambitsidwira zakwaniritsidwa. Pamene timayamba ntchito za project imeneyi tinakoza mlingoti tikwaniritse 45,000 hectares. Panopa pamene tikukamba panopa ndi kuti tagwira ntchito pa ma hectares opitirira 22,000 imene tikuyandikira kuti tidutse theka la mlingo umene tidakoza. Komanso tikatengera nthawi imene tinayamba project panopanso tili pa katikati pa ntchito zonse za project chimene zikulimbitsa mtima kuti tikamadzafika nthawi yomalizira ntchito zonsezi mu 2026 tidzakhala kuti ntchito zonse zimene tinakoza kuti tigwire tazikwanira. Mfumu yaikulu Mlombe ayamikira ntchito imene ikugwiridwa pansi pa bungwe la MWASEP ponena kuti yathandiza anthu amudzi wawo kukhala ndi chidziwitso chomwe chathandiza kusamalidwe ka nthaka ndi kuchulukitsa chakudya. Zimenezo zimene zatitetezera kwambiri monga mukudziwa kuna kuti dalangali ndi kuphiri mmene mukuonera. Ndiye ngati osapanga maswali ndeno kuti nthaka ende chaka china chilichonse zikhale kukokoloka. Koma kubwera kwa MWASEP kusonyeza kuti nthaka ija tayikhala ngati kuti tayisintha. Ndeno kuti ngati malo amene pafuna kuti tisakolole msiku ano tikukolola kubwera kwa MWASEP. Ndi chinthu chimodzi chimene tikuyamikira kwambiri. MWASEP ikufuna kuthana ndi mavuto omwe dziko lino limakumana nawo chifukwa cha kuonongeka kwa zinthu zomwe akuti zafika poyipa kwambiri m'madera ambiri m'dziko muno. Ndipo bungwe lotorera misonkho la MRA latipitiriza kuthandiza pa nkhani ya misonkho maka pa ntchito za ulimi m'dziko muno. Izi kudza pamene unduna za ulimi wakhazikitsa buku lake lomwe za misonkho pa ntchito za ulimi. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times, mneneri wa MRA ya Stephen Kapoloma ati alimi akuyenera kudziwa za misonkho yosiyanasiyana imene sazipereka kapena kupereka yotsikirapo akamachita ntchito za ulimi. Iwo ati nthambi ya MRA ndiyokhozeka kugwira ntchito ndi anthu ochita za ulimi m'dziko muno ndi cholinga chofuna kutukula ulimi m'Malawi. Chifukwa choti tagwirizana pamodzi tikuthana kupanga zinthu zimene bungwe palokha ngati la MRA kapena unduna paokha sungakwanise. Ndiye tikukhulupirira kuti kupita msogolo muno taphunzirapo kuti tiye tizigwirani ntchito limodzi. Choncho tiyambano mwinanso kupitanso madera ena pamenenso akufunanso azizindikira kuti kodi kumeneko misonkho inatsika nditi kuti nawonso apite pasogolo pa malonda awo komanso pa bizinesi yawo. Nduna ya zaulimi Asamukawale ati makampani oona zachuma monga mabanki komanso ena ndofunikira kwambiri kugwirana manja ndi alimi kuti ulimi utukuke m'dziko muno. Ubwino wa process imene tatenga timakambirana ndi timamva kaye kuchokera kwa alimi ndi ifeyo timaziunikira ku unduna wathu tisanapite ku unduna wa zachuma kuti tikamakhala ndi malamulo kapena tikamaunikira kuti ichi chitsike chichoke
tisamamupsinje mulimi uja. Komanso timaonetsetsa kuti tikamatsitsa kapena kumachotsa malamulo ena dzikoso lisabwerere mbuyo pa nkhani ya zachuma. Pakadali pano andunawo ati ntchitoyi ndofunikira kwambiri makamaka pofuna kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Boma alipempha kuti liyike chidwi choletsa mavenda kugula chimanga kwa alimi mdziko muno. Wapampando wa komiti ya ulimi ku nyumba ya malamulo Asimiye Suleiman wati izi zingathandize kuti boma kudzera ku nthambi zake ligule chimanga chokwanira. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Suleiman amayankhulapo pa ntchito yomwe bungwe la National Food Reserve Agency ikugwira yogula chimanga, pamene tsopano yagula chimanga pafupifupi matani 8,300. Mkulu wa nthambi ya NFRA a George Macheka anali ndi chikhulupiriro kuti nthambiyi ikwaniritsa kufikira matani 60,000 amene ikufuna kugula pogwiritsa ntchito ndalama zimene idalandira kuchoka ku boma komanso ku World Bank. Iwo ati pakadali pano akuchita chilichonse chotheka kuti adzigula chimanga chabwino komanso kuonetsetsa kuti akusunga chimangachi pamalo oyenera, pamene posachedwapa adabwezako chimanga cholemera matani 1,000 chimene alimi adabweretsa chili chosauma. Ndezimene zozo tikupanga pano komanso sabata iliyonse lolemba anyamata amapita kunkhokwe kucha kukayeza kuti kodi chimanga chilipo chotani, komanso munkhokwe mucha mukutentha bwanji, komanso ngati muli madzi kuti alowera pati, zonse zicha kukonza zisazachitikeso zomveka kuti chimanga chaonongeka. Suleiman ati ndikofunika kuti boma liletse mavenda akugula chimangachi ndi cholinga choti nthambi zake monga NFRA komanso ADMAC akwanitse kugula chimanga chokwanira. Nduna za ulimi Asamkawale sanayankhepo pa izi, koma akatswiri pa nkhani za ulimi a Leonard Chimwaza atsutsana ndi ganizo loti boma liletse mavenda kugula chimangachi. Tikudziwa kuti nkhani imene ikukambidwa pa kwambiri si yachuma, koma nkhani yofuna kusamalira miyoyo ya Malawi kuti chakudya chizipezeka. Koma chofunika nchonena kuti no NFRA ndi ADMAC ingokhala ndi ndondomeko zabwino zoonetsetsa kuti kodi chimanga chimene chatha kuchigula motani, atha kuchonkhesa motani, komanso atha kuchisunga motani. Ripoti la Malawi Vulnerability Assessment la chaka chino likuonetsa kuti anthu pafupi 4.2 miliyoni ali pa chiopsezo cha njala m'miyezi ya Juni mpaka Septemba chaka chino. Katswiri wa za misonkho Awazili Gomeka wati dziko la Malawi likutolera misonkho yochepa zedi kuyerekeza ndi kukula kwa chuma chake. Ali Gomeka awuza Times kuti nkofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi litseke zibowo zomwe zikuchititsa kuti dziko lino lizipeza ndalama za misonkho yochepa. Ali Gomeka akuyankhula ndi mtolankhani wathu Taunga Sabola. Kuchotsapo izi za mgwirizano imene timakhala ndi iwo ena kuti kodi makampani akachoka kumeneko kubwera ku Malawi kuno kuzapanga investi zapanga bwanji misonkho kapena kampani ako Malawi akapita kumeneko pamakamaka makhala makampani ochoka kunja kubwera kuno kumeneko ndi ma agreement amene timapanga kuti tizapanga misonkho tizapanga bwanji tax kuona kuti kuno asachotchedwe msonkho komanso akabwirira kwawo asachotchedwe msonkho. Agreement imene UN committee imapanga kuthandizira kuti kodi tizilemba bwanji tizigwisana nazo bwanji. Chifukwa choti tikaitemba mosakhala bwino tipezeka kuti msonkho yonse ndalama zonse akupanga makampani aja zopita kunja kuno sitokhala ndi chilichonse. Ndiye tax committee imene ya UN imathandizira ma countries osauka ngati ife kuti tipange dikhale ndi agreement mgwirizano wabwino otikomera. Koma kuchokera pamenepo ndimanena kuti migwirizano oti ife tili ku Malawi kuno mwina tinawo ma country 5 okha mwina revenue mwina ilipo inde, komanso pali malo ena amene tifuna tiziyang'ana kuti msonkho tizilowera kwambiri. Then makamba za VAT uja kuti amene VAT timuyang'ane bwino, komanso timayang'ana ma agreement amene timapanga kuti ndi anthu mwina mining, anthu amigodi kapena kaya kupanga manufacture zinthu zina ngati ndawo tinawo ma agreement wati kwalemba bwanji. Kodi mmene sitikupitika misonkho kwambiri kuti ife tokhala kamsonkho kochepa kapena kuchotsera msonkho wonse zimene zizonanso bwino. Mawembala a chipani cha UTM ati sasiya kukonza zilinganizo mungazo yatsa makandulo pokumbukira mtsogoleri wawo Saulo Chilima ngakhale akukumana ndi mikwingwirima. Wayankhula izi ni mkulu woona za kafukufuku ku chipanichi Mai Catherine Nzumara omwe ati mtsogoleri wawo analikatako pa nkhani za chuma. Mtolankhani wathu Feston Malekezo anali komweko.
pakupoka wanangwa pali hivyo na kufya majiri wa kusura vitanda vikugona ndicho chikawa nguma anaimba nawo nyimbo zimene akuti achilima kazikonda kwambiri. Awatu ndi anthu ozungulira phiri la Nthungwa m'nkhalango yachikangawa kumene ndege imene inanyamula achilima komanso anthu ena asanu ndi atatu inagwa ndi kupha onse amene anali mu ndegeyi. Iwo watu ali pa chilinganizo chimene chikumbukira anthuwa amene anafa pa 10 Juni chaka chino, imene nthawi imakwana 9 o'clock mmawa wa Loweruka, nkuti anthu atayamba kale kusonkhana pa malowa kuti amve zoyankhula, ayimbe nawo nyimbo, komanso usiku ayase nawo limodzi makandulo pokumbukira anthuwa. Chilinganizochi chinabwera pa nthawi imenenso dziko la Malawi limakumbukira kuti latha zaka 60 likudzilamulira lokha. Poyankhulapo za chilinganizochi, a Catherine Nzumala amene ndi mkulu woona za kafukufuku ku chipani cha UTM anati iwo salema kukonza zilinganizo monga izi. Tinapempha mipingo yosiyanasiyana wose akanizidwa wose aopsezedwa, koma tinanena kuti ifeyo situopa, ifeyo situfoka, ifeyo situtopa, ndipo tikupita chisogoro. Mawu awo a Timothy Ntambo amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy anati achilima ndi amene anawathandizira kuti iwo komanso achinyamata ena alowe ndale. Tikulira koma ndifuna ndalimbise achinyamata kuti tizasangalatsa mzimu wa chilima pokapoka tipitirisa masomphenya ake. Nde ifeyo talimba mtima kuti the struggle must continue. Aruta continua Victoria Aseta. Yemwe anali mlendo wamkulu pa chilinganizochi apita Mwanza anati achilima anali mtsogoleri wa masomphenya. Tipitiriza wapasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Wawa pili wawa mwene amwe mukuoneka udandaula bwanji weniweni. Mwene sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga. Komano pa ATM sizinatulutsa. Ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki. Komano mpaka na pano sakundipasa chithandizo. Ndiye mbale wanu netu ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji. Mbale wanga ndithu mbale wanga ndiye kudandaula konseko. Koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma, monga osunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki, mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama, masako a insurance, a pensioni, ogulisa masheya, komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya. Ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake. Chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo. Ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki, ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko. Apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani. Ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo, kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw. Dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. la mabishop mdziko muno la Consecrated Bishops Council latsindika kuti mipingo ili ndi udindo waukulu obweretsa mgwirizano mdziko muno. Bishop Peter Kaweta wanena izi pamwambo wodzodza Martha David Maliro kukhala bishop wa mpingo wa Fountain Life of God Church.
akapwera ati dziko la Malawi likudutsa mu nyengo zowawa ndipo ndikofunika mipingo kutengapo gawo lalikulu popereka chikhulupiriro kwa anthu. Iwo afotokoza mayankho ena amene timafuna ngati dziko amachokera kwa Mulungu. Dziko la Malawi likudutsa mu nyengo imene malamulo a dziko mwina akhoza olephera osafikira, malamulo azachuma akhoza kufika osafikira. Kwa Mulungu ali ndi mphamvu imene imafikira china chilichonse chimene chalephera timafika kwa Mulungu. Nde dziko la Malawi lifunika lifune Mulungu kuti atitsogolere chifukwa mwina nkuthekera kwathu tikulephera, koma kufunika kuti Mulungu alowere pachina chifale. Tikupempha mpingo kuti upemphere, kupempherera atsogoleri, kupempherera ku nyumba ya malamulo, kupempherera cabinet ya president ndi atsogoleri ena ingakhale ku makhoti kuti tibwerese mtendere dzikoli limene Mulungu atipatsa tilisamalire. Ndipo Bishop Martha David Malero walonjeza kutumikira modzipereka. Ine ndokonzeka kugwira ntchito monga Mulungu wandiyika mosogozedwa ndi Mulungu, pakuti munthu sungati pawekha, koma pamene Mulungu akusogolera ukhoza kukwanisa kugwira ntchito dziko, ingakhale ndi boma, ingakhale ndi malo osiyanasiyana pamene Mulungu akudalira. Ndiye ndinokonzeka kugwira ntchito imeneyi monga Mulungu wandidalira kuti ndikhoza kutero mosogozedwa ndiye ndikwanisa. Munkhani zonga zomwezi, Bishop wa Revival Life Ministry International Agrey Malabu wati akhristu akuyenera kutenga gawo lawo pothandiza dziko lino kufikira masomphenya ake a Malawi 2063. Amalabu anena izi pa msonkhano waukulu omwe utumikiwo unakonza mu mzinda wa Blantyre. Deborah Madea walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jonah Pankoko. Msonkhano omwe ukuchitika pamuto kuti tadzozedwa kuti titumikire wabweretsa pamodzi anthu ochokera mzigawo zosiyanasiyana za mdziko lino. Amalabu ati kudzichepetsa komanso kuchita zinthu zathu mofanana ndi mawu a Mulungu kumathandiza kufikira masomphenya mosavuta. Nkhani yaikulu yomwe idakhala tikuyitsindika mu msonkhano umenewu choyambirira ndi kufunika kwa wina aliyense wa ife kudzichepetsa pamaso pa Mulungu. Ifika mawu Mulungu amanena kuti tikadzichepetsa Mulungu adzatikwenza. Chomwecho tikadzichepetsa chomwecho zimatithandiza kunoti miyoyo yathu ikhale chindunji ndi zikhumbokhumbo za Mulungu, komanso zimatithandiza kunoti wina aliyense wa ife tite kuzindikira ntchito yapaderadera yomwe Mulungu afuna noti tikayigwire. Fa tikazindikira zimenezi wina aliyense wa ife ngati munthu zitithandiza tonse pamodzi tsono ngati dziko ngati Malawi kuti masomphenya athu a Malawi amene tikumufuna aja akhale enieni. Mawu ake mlembi wamkulu wa utumikiwu Angel Ntipe Mnyambeni wati anthu akuyenera kusintha kaganizidwe kawo kuti tifikire masomphenya a Malawi 2063. Nde choyambirira chimene anayikika amene mukuti tikwanitse zimenezo ndi kusintha kaganizidwe. Kutanthauza zonena kuti tikapa zinthu zatsopano ukamayira zinthu mmene umaganizira kale zivura kuti ukwanitse zatsopano zija. Nde Mulungu waruza kuti kulowa direction yatsopano chimodzimodzi ngati imene president auruzana kuti tikulowera uku ngati Malawi kuti tichite bwino tiyeneranso kuganiza mose ifenso ngati mpingo tiundudi ndo umenewo kusintha kaganizidwe kathu kuthandizira boma kuti tikwanitse bwanji masomphenya a boma limene lili. Msonkhanowu omwe unayamba lachisanu pa 5 Julayi wachitika kwa masiku atatu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane na inso mitu yake akatswiri ndale akufuna zipani za ndale ziyambe kuulula chuma chawo tsopano. Boma alipempha kupeza njira zoletseratu mavenda kugula chimanga kuchokera kwa alimi mdziko muno. Munkhani zina akatswiri pa za misonkho wati dziko lino likutolera misonkho yochepa poyerekeza ndi chuma chake. Munali ndine Yankho Seunda.